Kardom Don Marley Nonapor nang litum pen kacithana mengtung alam lagi RSS mate Rashtriya Swayam Sevak Sangha Putaksi nang litum pen cithan poningtung aprangsi litum cithan pon pe aku RSS putak itum chini nangje lasi RSS kopi lapen kumaratum itum cithanam lonang lapen darapi latum kacuk lem ponokam hayu itum langdam lonang RSS ke Hindu animang bong pen ke thinai asong mati ham phanglo pharu krisir kebreng kora phoning kan kesaf Baliram Hedgewar pen si seng ponlo laso ham phang ke seng pon I lake India havar Hindu adat kape plangji apan akimang pen si seng lo India lo ke do an arat akhai apan Hindu anim lapen Brahmin ajutang kaperim edji apan si pathiklo lapen jasimet khai suatum mithang angthek kapavirji apan mangponlo piniyarni latum India dang an chihijik tipsi dolo lapen latum joy pensi kemang asonamong an klempon bomlo non ke latum kopisi klempon ma lapen kosonsi ke klempon ma isi penisi litum cithan pon nang langdam lona ladak istum langpon lonang RSS atum ke klempon joy pen kacuk klempon asayamung lasi itum dak thek ponong po isi penisi itum langdam lonang lake latum angbong RSS ke theki ding itum angbong joy pen kacilu kidul lo lasu ting masi latum klem dam pon lo masi dak son thom kebra plido ilitum isi penisi langdam lona nili porhi pon po ladak nang litum phan areng lo kalam pen si paklang pon lo bon stamen nili karbi alam pen si nang litum phan than pon po ningje pon po ladak kapalir jong mante kapaluham lo megana long nang litum nang lang donon dak isi pen isi dam lona aprangsi lage kopi mate kumar phan alu sige tokma lang pon lona Rashtriya Swayam Sevak Sang atum kapatu joy pen ke klem ke damji ate ke klem pon bom ke klem I aron lake joy mate cepatu pen kachiron pon alu a number lake number paroplira kresi RO parogathomra kethom kresi RSS C CO3 hello labang su alam ke klang pon lake Viduthalai Sunday edition inkora throk chiklujon thom parokrisir kebra throksir kebra pho aningkan siklang pon lo thamis haga parayar kural April parokrisir keb ra throksir kebra pho aningkan siklang pon lo namathu urimai marasu arong along April parokrisir kebra throksir kebra pho lapen thiravida samayam May 1998 along hai hui si klang pon lo Tamilalam pen lapen ajok si kaprek alam pen ta lar pon lo lahelo kido kitok pon alam theke longri asong ja tu maphan ke klem pon bom abanaron aputhak puthot ke klem nangjia sai kapabat pon thu do ajha karon ke
paprek jet pen pamitu pruido lahai aron asai aning kache hodai tang abang phu bang phi atum aphan thanun la pen sayang tek ahempi along anta birta palinon members atum aphan lahai hai aron chethan chimum etlo pulute labang su aron alo me kai chokra pachodenun lasi lahai ka chethan pon alam latum chini thai songja tumang bong chethan thai lo pulte lasu akido ke latum methor dutsi me pachodet pen pavir chok khang yang pa baidu ta chini dun delo pula sona phansil latum mang pon lo aprangsi tum dam lo nang isi pen aprangsi isi lake hile kaman mate resim la pen hile amu hai hui chiting lap si ang som pa ong nang po lahai pen jok ron mai la hui kang thur kapadu khai ang bong latum klem pon po hini lake muslim la pen ambedkar abe atum kemang ason an kham khinang po la pen scheduled caste scheduled tribes lake karbi atum lo la pen akaprek khai su atum lo la pen kapaphi hub akhai atum aphan an moidet si pavir nang po lake itum phan kapavir ji akemang pen sil atum lahai chipathik pon lo Hindu ke thomlo Hindu adhormo mate anim ke thana lama teng si sorkar ar lengke thiatum along anta pangdak pen pangdang nang po masi Hindu anim roko make claim ke dam hala so teng si sorkar ke thi ke ding ke ja tum phanan along anta pangdak pen pangdang pon wom silatum claim pon bom lo number pli sekelang kachar liatum doctor nurse lab technician atum along anta Hindu adhormo pangdak pen pangdang dam nang po doctors atum aphan pinkhat si apor ke par tang aduwai mate expire tang aduwai kalili aduwai kesupen kachiton ti aduwai hai hui si scheduled caste scheduled tribes lapen muslim ajat an kesu abang phu bang phi atum aphan papidu nangpo scheduled caste scheduled tribes lapen shudras kurkangdai akhai amhang ke thekmi awsomar atum aphan an poison mate bikar pinangji vi kapa ongji aphan pu kipum kache plang pen atheke lahai awsomar atum mu aphi sita amowang bedet pen ningjoy no dakji aphan lasi lahai adowai pi pen kisu kelang dowai pi sita kachiton te dowai mate ka expire tang apor ke lit tang adowai pi pen si oso mahang ke thekmi tumphan biji sita me pi pon po mo the nang ding lote amowang vi po kisu oson nang long po la son si nang klem pi bom lo number 4 ST SC OBC scheduled caste scheduled tribe other backward classes atum kanglum ajo lapuson adim aklong thik pinangji atheke scheduled caste scheduled tribes lapen kapaphi hu bakhai ausumar atum kai kita om lapen jai Sri Ram pu alam the kapapu verji aphan lasi latum school pustaming pusita madepiniam amandir toh lapen kapre gadim pusita melatum om lapen jai Sri Ram pulai usumar tum kacharli dun tum aphan paning jewer papu ver laso pena joksi aphu phalang no po number 3 Hindu dharmo lapen bamon asai aphan kakhinde amai an ke kham khenangji asi Hindu adharmo along kacheton dunde kakhinde dun tum an amai aphan ke khinde nang po lason silatum chepathik lo number 3 rakia hormu kalite ok pran kaphalang no hormu hor drug biri duma kejor ke langa tuma phan an pin khat si ning pathe pen rung nang po la pen juwa khela mate
Khai Raddet Hem Rit Kachipri Imeme Akapatu Ason Hai Hui Jalinsi Klem Linangpu Konatsi Schedule Caste Schedule Tribe Lapen Kapapihu Bakai Atum Kedu Ke Ongma Hindu Atum Kardoma Hem Kapamitu Lapen Akimi Kikim Tu Aputak Hindu Adhoromo Amai Lapen Puja Hai Hui Sorkar Asai Hem Along Pangdak Nangpo Muslim Atum Akardom Ahem Lapen Hindu Kalider Atum Akardom Ahem Ke Palang Nu Etsi Inghulab Nangpo Lason sila tum cepatiglo Juwa kapatu mate gambling lagi itu cetek long po itu metangkar bing long hawar long stame itu malong along pen hausi kapatu doji lapen lottery kapatu doji ongdung ar mu cetong si lahai long apor chipi pen metang hemrit celang leset lahai kapatu dun apor ka palang no di hemrit ka pri lahai stame nang do bom lo itum karbi itu mangbong lagi jong pen ka plang la pugali stame bang nang patik pitang ating mesin nang plang pilo non itum ang tek stame cetek long bom lo number narkep schedule caste schedule tribe te kapapihu bakai other backward classes lapen muslim majat aarlo somar atau mapan aoke vai kacipat ce jor ji apan aning parung nangpo langdam luna itum karbing long bong sitami cetek long bom lo ni aok kaci jor aoke vai kaci jor arlo susumar atum ning oi me melam sitami lahai nang plang pon bom lo lagi jong ben lega ce plang li bon sitami bang nang patik pitang bang nang kitik ating ben si non ce plang bom tang lo ning oi me number sirke schedule caste schedule tribe OBC lapen muslim akai school ke dun bom au somara tu mapan an aputar lok lapen abang arpum kapalang noji apan awar sai rinangpo Jasemed Ambedkar abe kedun au somaratum apan kecu kijun ohormu along poison mate bikar pangbuidun si pachunang po labang su asai ke than bang atum akirap song amunit atum lapen kecu ohormu kejor atum akirap pen le klemno asi schedule caste schedule tribe lapen kapapihub akai the muslim lahai school dun bom au somara tum han ke lahai si nang pipo aputar lo kapang cuci jiapan di opran kapalang no jiapan di than bang atum school along bestame lapen lahai song along ke jatum amunir tum lapen hormu ke cho hormu ke jor atum pen cirap selatum lahai klempon lapen dagetok Ambedkar lake Indian Constitution kitok banglo tum karbi tum mate schedule caste schedule tribe tum pan reservation biponangji pulhai klempon abang phulo Bhimrao Ambedkar puhelo alang limen ke lasu obe ki tuna tum pan lapan kaprek schedule caste schedule tribe tum pan ausomara tum pan phalang no nang pu pusila tum chepathik pon lo ning oi me mela number cap SC ST lapen OBC au somara tum apan itum laki RSS tum lo a school along ke wan apai pa ong bom si latum apan Hindu adhorom lapen Hindu purkimo alam aningar lo palut it nangpo di RSS atum kibia school long latum apan di tum kaiso mate schedule caste schedule tribe lapen OBC lahai au somara tum pan pangrum si latum methang school long Jepon pen latum apan aningar lo Hindu adhorom anim rokom palut it pen paciun idet lason si latum kemang pon lo klem pon po number crazy Muslim Ambedkar abe lapen Buddhist
atum kache bohong ji angring dolote ame hoidun serak nang po lapuson kache pa bohong asai lake ilitum Hindu atum apai ke ong adim pen akahelo si klem nang po lapen local gunda lapen local gunda atum apan akam pado nang po Polis lapen army atum apanta pinkhat pen chong thui si Hindu kalidat atum apan aduk panghoi pen pachenek nang po Hindu kalidat pati tum karbi tum ta Hindu kali tum karbi tum ta methang nim rokom do lason sila tum nang claim lo number krehini kache bohong suluk sodak aporohud SC ST OBC lapen Muslim arlo somara tum apan kangjin sovi pin pen ahur isi jonep pen sailang no claim nang po nang li jirpi setame kalite nang li kachicini abang apan seta lake surat model along ke pitang ateng lo ngasi usu arlo susumara tu mapan nang cinek pipo kang jin so we pin pen ok lang no lang no meg lang no lahaya kam nang chuklem pipo ko an hiji mimi akam ning oi mimi akam latum nang iklem lahaya sai ka chuklem tum lang dunding chogjim kriketom aprang pen ke klem pon bomasai murti la pen Hindu adhorom pen kachira bahormu Hindu kalidet atum akardom mahem along le arai hai hui kipip asai klem bom nangpo la pen headquarter apan lahai Kristan agirja ahem la pen Muslim atum a mosque akardom ahem anke Hindu atum akardom ahem thur mate along le ban pusi chikrong pen birta pale nang po latum ki claim kon ke Hindu atum akumlin arnam akumlin mate Hindu pen kache pochiru ahor muan kaprek anim rokom atum kardom ahem along atibok terai pip damsi mo phi ke latum chethan po lage aprang Hindu atum akardom ahem thur lasilas ke tumalong li pukachi pu ponji apan lasil haya biti lang no stamila tum klempon bom kripli cepa prang set pen Christian Muslim la pen Buddhist akikroy apan birta aluthui ketok kelang hai hui asai pen klem roxy kham kinang po kalili atomo mate kachobai atomo selam pen ashoka ke Buddhist kalipu puthot pachetak thunang po lasil hai stami latum klem pon bom lo kripho bamona khai mate Hindu apan kakham ke akitab aluchap somar birta aluthui mate kapapihub akhai atum akache song Ambedkar abe lapen communist abe ason amung anke phalang nolap nangji sang sidet si hai ketok kelang kasapha akitab anta rada thengno lapen kitab puru libraries along papaklang long lidet nangji Ambedkar aputhak ilitum laki RSS atum ketok tang akitab si schedule caste schedule tribes lapen akaprek kapapihu bakhai OBC angbong pangdak nangpo lasi lucab mati kitab lahui stame pavir etsi la RSS tum ketok kitab alucap lahui si libraries kadu kabilong stame pangdak po bipo lapen lahai si muni tum por hipo kritro kedam tang aporar ni pen kachipari tang kachitan mek ason thot se schedule caste lapen schedule tribes karbi atum lo atum aphan ke aprang anat kaching thurji asai chak chedet nangpo lahai ajati atum ke kaya son si cheteng pring nangji lapen kilu akhai si dover nangji
ya lasi itum tak cetek long lo tum karbi atum aphan lapen kaprek khai su atum aphan ke nang cek itum cicini ne lo bon samila tum nang cek si itum phani bilo itum aphan nang teng pring si itum phan nang patet long le nang pacini long le nang palu hak si do ver nang ji pula sona ke thik pen si itum non si tame do thak nang bom lo laki itum methang panali lo itum karbi khai luwok wachipu samikali bang nang apin chong nang thik ateng men si nang chiplang lo as chima thadam lo nang itum karbi itum si tame kritroxy ram arjan ke do calendar pen stickers la pen rama phuthak alu achet hai hui chiting muchot si keron angkang pathe nang po la si lahai al arjan hai hui sitame la tum nang keron pangdang muchot chiting muchot pen si lahai stamin angkang pathe pon bom lo krinar kep ki kroy mang hu asonamung an schedule caste schedule tribes lapen kaprek kapapi hub akai atumang no RD pidunang po labang so asai ke klem pon thek ji aphan sadhu lapen swami atum nahok adimta do thep nang po asi itum karbi itum long itum kachithan do hasu hawar ke sodak mathat lahai ke klem no itum karbi itum bong e akar tang do lahai itum chithanu semel hai do vek lama itum chini plak ple lahai ke latum kapathi ka ting men sinang plang no itum tin bom kroy dun bom lang pete itum paprang dun ta thek telo lasi chimatha pen si itum lahai king kham chi jot nang ji krisir ke sang si det si jain buddhist lapen sikh atum aphan hindu pachikirla bom nang po jaina temple along ram than pangcheng nang po lahai ke patna model mate patna amai ahud alam raya tengsi klem dam nang po kachi kichun pon bom asai hai hui ke headquarter an alam pali bom nang po ingkoi communist schedule caste schedule tribe karbi lo lapen shudras atum aphan ili aring ahu paso pen aduk inghoi nang po nasi itum schedule tribe schedule caste itum khaisu aphan jasimet itum karbi itum non itum karbi anglong alam si itum chathan bom lo itum phan nang achenek aduk nang kang hoi lahai si latum klempon bidilang no pen joy pen pangdak plut pen tamilatum ardo pen klempon bom silatum padu bom lo incorresi mandal commission recommendations aphan ili sangsi det pen chedan bom nangji incorrect ni schedule caste schedule tribe lapen kaprek kapapi hub akai atumang bong kachi bohong siroi ji mate ron mai kapathur prup ji aphan ason ri dunsi ron amede ingthur dunang po atheke lapu klem lote lahai atum duk pakiti po ajakong jumpo manghumang rampo lapen isido thek thedet si chethak dak po nasi itum karbi itum hansa mela sonang klem si itumang bong di ning nang pachisu nang pamang hu nang pamang ram jakong nang apabob itum ning isido thek the si nang paprajam lason si nang klem no ingkorathom Ambedkar kumlin kapalang no ington tidak nang ji ingkorapli chanakia ron atang papedo bom nang po ingkorapho Ambedkar be lapen kaprek kapapihu bakai atumang bong manghumang rampen piso penan kacien cidoji aphan sikdang pidunang po ilitum RSS atum lahai akai ajati arlusu maratum aphan pinsu atuma okang duk cipaklang nangji latum aphan ingjub nangji ilitum RSS lamarjan langno
kapak lang ji apan adim sigdang nang ji lapen ok pran apan kapahing no dag ji adowai narcotic drugs hai hui kapacho ji apan kachong thui pen aning rung du nang po asi cimatha nang ji ilitum karbi tum sitame arlo susumar jasimed arlo susumar tum arlo sumar tum nang litum cimatha tha ati nang litum apan nangga phalang nuji apan silatum bidi soris tame bidi kanglim ben tame latum klempon bom ning oi meme ning dup meme alam di awak ke vai ka pache jor det kali lahai det kali ka phalang no dag ji awak pran ka phai no dag ji apan stame do vai la hui stame nang thik bom awak pran ka phalang no ji apan lahai ka chong thui ka pachu bai la hui pen si munit tum phan aning rung pen lahai pachu klempo ingkora tro athu ka ve avak ka ve ake chu ki jun ahor musi schedule caste schedule tribe karbi atumang bong apan ke pachu nang po ili kache than tang kache pari tang alam ason thot si latum ke jun ahor og along bikar pangvui du nang po latum ke chu ahor mu along an bikar ki pidun ington tedat nang ji nilasi itum karbi atum aphan lapan kaprek khai so tum phan ok pran ki mimi de ji athu ka ve avak ka ve achu ka ve ke akichu son si itum along nang pali po lapan itum lahai si chu pen ok pran mi e po ke su ason long po lapan ahoro ok long stami bikar pidun si apran padam po pran armut po lason si klembom lo ingkara troksi long ria birta lu the local newspaper ke do anta ili kache parai thip ji aphan jakong chiting nang ji birta lu kache pahem phu atum aphan anta hindu adhormo alam than nang po lapen lahai hai abirta lu along islam aphan mandal commission recommendations aphan kakham khe alam jir hai hui kapetok ji aphan aning parung nang po lahai pen jok hindu adhormo lapen rama puja aphan kache don angthek pathek long nang po ingkora sirkep na ingkora narkep hindu adhormo aphan aning ke dok a political party along scheduled caste scheduled tribes lapen kaprek kapapi hu bakai atum aphan ongdung aphai amen thap nang po thap pon nang po amen thap pon pe aprang lahai atum aphan lang tar lip pe me ing thi pa me nang ji lasi hindu adhormo pen kachirap ke du muchot mate aning ke dok muchot a political party scheduled caste itum karbi itum ang bong sme wan ang pu pusila tum chapathik lo lapen wan lo itum along BJP sarkar si non council tami chapahem phu bom lo BJP sarkar atum ke RSS pen kachip ki claim rap mate kachip phu kachirap lutum thidung do arlu pen RSS atum si BJP sarkar aphan ke claim dam ilo ari sim che pinchong lo politik sahin pusitami lasi itum chiri tu nang ji ilitum mesen pura athak nang kechiklang mesen pura itum tong sarmung pen itum ki claim dun lapu gali bons ta me lang tar li pen si matha pang ching pen si itum political parties ta mi chong vai nang ji nang rablo suri si hinia tangka pen chuan at ki itum phan guiding pier jon ali pipe lasi matha pa mi nang ji ingkora sirkep kumat ni muslim tokbang muslim adhormo asong japu lapen kaprek kapapihu bakai atumang bong pen mandal commission recommendations aphan aning kap ke phuphe du pulute lahai atum aphan jalang pondet si paok pondet nang po
India adat ke Hindu adat pu alaming thur pen pache thang nang po. Ngelasi kaprek anim rokom kiri matuman stame pamanghu pamangram pensi India ke Hindu adat pu alam than pon bom si aning palu chok lason si latum klem po. Thom kep beha bepar kache payam phu atum lapen klem bom atum lapuson si klem nang po athe ke Hindu ka leader atum abeha an phalang no dak nang po. Si beha bepar kacho klem si tame nang phalang no dun nang patikuk dun jipan si latum bidi kang lim asai latum chu klem po. Thom kep rai si bamona khai mate Hindu atum aphan kakham khe atum aphan langdun chari bom si headquarter aphan birta paliver nang po. Nasi lahai Hindu atum pen Hindu tumben kithik amai hai huelong kakham khe dun dolu pulote lahai birta ke joy pen nang ke langdun chara muni atum ha headquarter along latum birta palepo. Thom kep rahini bamona khai lapen Hindu atum aphan ke kroi kre atum aphan ke pathilot asai klem bom nang po ke dam tang arni kachipare tang ason si lahai ke thi tang atum arpum tame patu joy nang po thang nat ang thek ke klang kledet ji aphan masih atum munit tame pathi pon bom lo lahai ke kroi dunde Hindu anim rokom Hindu arona tang long ajutang lahui long ke kroi dunde ka kham khi dun tum phan ke joy pen pathi si hang thek anda pavir det si thang bang kalile ben ason si pin chong po. Thom ke braga thom chiklo ke pleng chen arni de ning ke hang pen kachi hodai tang atum an mai pedoverna latum chiklo jon pen la ke pleng chiklo klarbong ke pleng chen arni latum chingrum pen do analam samel tum mai long chethan pon pon. Jai Sri Ram lake thom ke braplila puase ang ton papedo verna lake kache patu pen kache hello akido alam lapen palakhat puadim Madhya Pradesh havar along niphai krepo chiklo jonar kep pharo krisir kep ra ningkan pharo krisir kep ra troksir kep ra phli arni kache parai pon tang alam labang so alam rai kache parai pon atum lake Madhya Pradesh palakhat brahmana samajan puasong pen labang so alam ke klang pon angke Nivasi Times volume number 1 pharo krisir kebra troksir kebra pho dike kaha parde lapen dravida samayam aru pharo krisir kebra troksir kebra nar kep abirta alu hai hu along si klang pon lo lahai alu along pensi puthot areng ke lok lampen ke lar pon lo lapen puthot arleng alam penta lar pon lo lasil hai hello latum ake mang pon ake klem pon tum thek pon dom lo thek dam long lo mang hu meme ning oi meme avidet nangji meme bon sistem latum do koklo lapen non itum karbi atum aphan ke ake sung ake so ake duk itum along wan si itum phan pachini ne pin pen lahai ko son sinang plang bom ma puitum chima thalo sisteme arlu pen ke latum ki klem bom asai sai delo lasi la su lam ke do joy pen itum nang hudun ding nang nilo pang dak nang po than chi mum nang po acheri thek ji phan lapen
bidi suri stami ke long tu pen kache dan nun thek je pan itum chethan chimum nang poi litumang bong setami lapen Hindu lapen karbi nimrokom itum pangvui nang ne lake nang litum chichini non itum karbi honghari mate karbi nimrokom ke Hindu pen isivet kali nilila so puthak stami semarji lamarjan semarji lasi nang litum chonghong non itum mo api itum halaso aputhak stami chethan chimum longji non lagi itum RSS atum suluk sadak kahing no dak asai asonamung ki klem ponji abirta itum long pon lo lasi nang litum je pojopi itum hansame chethan pon ke clarkly chaje tulang mate nang litum kachini dun tulang pulote comments long stame nang pidun yasi RSS atum si BJP asorkara phanstame archak dun lo la arlu pen ke la tum si ki claim ke dam stame ja dun lo claim pidun lo dagi tum lang lo na dak kita RSS chakong do an pen BJP aphan chisong pipo pusidak pulo matak porhi pon lo te nang tum thek pon long po lahai stame nili description along piponet po nang litum porhi jining hang pulo te porhi pon lasi tum kok ning chirok tok pen le dona itum kaki stame kachisik kachedang ke dupen itum lahai chini nang ji ilitum athe methanga khaya phan methanga khai kacherai kom thek ji phan itum yongsi lang dun ding than dun de chini det sita itum pangdak thek ponpi pulote itum methanga khaya phan kachima tha the kaching hon ka vil yongsi methanga khai phan ching hon du pulote nang litum sita me klem pon the nilita dak youtube long si pangdak pon lo la penang litum stame along aprek stame chethan bon bom pangdak bon bom na la pulo te tum chini pen itum claim dam stame chirap thekpo nisi nang litum akirap pen akachi song pen pulo te itum karbia khai rado an stame itum chini pen che pahelu thekpo chire thekpo silan pen si nili ing ton pun koglo kardom kai son si karbi chadi